Qeqqata Kommuniani meeqqat atuarfianni atuartut amerlasuut apersortereeraangamik pujortartalertartut ikiaroornartunik misiliisartut imigassartortartut snuusertartullu misissuinermi kisitsisinit ersersinneqarpoq. Kommunimi atugarissaarnermut siunnersortit aamma maluginiarsimavaat meeqqat apersortereeraangamik atuisunngortartut. Apersortereeraangamik taava atuariartoqqikkunik tassa aamma amerlatsivataarput. Tassa ukioq manna misissuinerit takutippaat 9. til 10. klassini atuartut 36 procentii pujortartartut. Sapaatip akunnera una innarluutilinnut tunngatinneqarneranut atatillugu Qaqortumi aaqqissuussinerit ilaat Qanoruup naalernerani takusaqarfigissavarput. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Umiarsuaq igalaanik sanaartornermillu atugassanik useqartoq Tasiilamut decembarimi immikkut tikisinneqartussanngorpoq. Taamaalilluni septembarimi piteqarnerani illut qalii igalaallu aserorneqartut iluarsartuunneqarnissaannut atugassanik tikittoqassalluni. Tasiilami septembarip ulluisa 24-ata 25-atalu akornanni piteqarmat illut qalii igalaallu aserorneqarput. Kommunip inissiaatileratigiiffia iserit aqqutigalugu inissiaannarni igalaat 120-nit 130-nut amerlassuseqartut taarserneqartariaqarput. Tasiilamilu igalaat sillimmataasut taama amerlatiginngillat. Taamaammat umiarsuarmik sanaartornermi atortorissaarutinik useqartumik immikkut pisariaqartitsisoqarpoq. Tasiilamiillu qinnutigineqartut maanna tusarneqarput. Royal Arctic Linemi umiarsuarmik assartuummik immikkut decembarimi tikisitsiniartoq RAL-i nittartakkamini paasissutissiivoq. Tamanna aserorneqartut aaqqissornissaannut ilaatigut igalaanik allanillu sanaartornermi atortunik pisariaqartunik pilersuinissamik qulakkeerinninniarnerusoq Royal Arctic Line nalunaaruteqarpoq. Tamannalu Kommuneqarfik Sermersuup inissiaatileqatigiiffiata iseritsip Tasiilami immikkoortortaani teknikkeqarnermut pisortap nuannaarutigalugulu oqiliallaatigeqaa. Assut oqiliallannarpoq igalaassallu tikinniariarpata igalaanik piaartumik taarsersuilissaagut, igalaat piteqqamit aserukkat taartissaasa saniatigut piteraqqinnissaanut igalaassamaatinik aamma qinuvugut. Igalaat 100-t missaanniittut taarsigassaapput. Pissamaatissaagut aamma decembarimi ilaassammata piteraqqinnissaanut pissaqalissaagut. Piteqqap novembarimi 2020-mi igalaajagai taamaalilluta aamma taarsersorsinnaalissavagut. Kommunip illut sapaatip akunnerata siuliani nutaanik igalalersorlugit aallartippai. Inuit angerlarsimaffii nutaanik ninngusuunik igalalersorneqarlutik. Maanna allarluinnarmut saassaagut. Tilly Martinussenip suleqatigiissitsisut tunuliaqutaralugu Folketingimut qineqqusaarsinnaanani KNR-imut ataasinngormat oqarnini kukkussutigisimanerarlugu KNR-imut erseqqissaatigaa. Taannalu nutaarsiassani naatsuni ilaatigut maanna tusagaqarfigissavarput. Tilly Martinussen, Folketingimut partii suleqatigiissitsisut tunuliaqutaralugu qineqqusaarsinnaanani ataasinngormat oqarnini kukkussutigisimallugu KNR-imut oqaatigaa. Taassumami suleqatigiissitsisut tunuliaqutaraluit Folketingimut qineqqusaarsinnaanani KNR-imut oqaatigigaluarpaa partiip qinigassanngortitsisussarsiornissaq angumerisinnaanngimmagu. Malittarisassalli naapertorlugit attaviitsutut qinigassanngortinneq assigalugu Tilly Martinussen partiit tunuliaqutaralugu qinigassanngortissinnaavoq. Qinigassanngortitsisussarsiornissaannullu peqqutaavoq partiip Inatsisartuni ilaasortaatitaqannginnera. Taamaammat Folketingimut qinigassanngortinnissamut malittarisassaat allaanerupput. Tilly Martinussen suleqatigiissitsisut tunuliaqutaralugu Folketingimut qinigassanngortippoq. Kukkunerullu qineqqusaarnerminut sunniuteqarnissaa ernummatiginngilaa. Uani assimi takusinnaasagut tassaapput aarluarsuit sisamat. Taakkulu Savalimmiuni kangerliumanermi Pinngortitaleriffiup Island Savalimmiullu suleqatigalugit qaammataasikkut nassitsisulersorneqarput. Aarluarsuimmi Atlantikup avannaani Savalimmiut Islandip Kalaallit Nunaatalu akornanni sumi uumanersut immikkut ilisimasallit paaserusuppaat. Nassitsisilersorneqarnerisalu kingorna maanna ingerlaarfigisaat malinnaavigineqarsinnaanngorpoq. Savalimmiuni ilisimatusarnermut tunngatillugu siunnersuisoqatigiit suliniummut aningaasaliisuupput. Pinngortitaleriffillu Aarluarsuit pillugit ilisimatusarnermut suleqataalerlutik. Arferit taakku Savalimmiuni Kalaallit Nunaannilu pingaaruteqarput. Taakkualu pillugit paasissutissat pissarsiarisariaqarpagut. Paasissutissat taakku pisassiissutinut toqqaannartumik sunniuteqarnavianngillat, piniagaanerannulli naliliisarnermut ilaatinneqartassallutik. Fernando Ugarte Pinngortitaleriffimmi immikkoortortami pisortaq KNR-imut oqarpoq. Qeqqata Kommuniani meeqqat atuarfianni atuartut amerlasuut apersortereeraangamik pujortartalertartut, ikiaroornartunik misiliisartut, imigassartortartut snuusertartullu kisitsisit kingulliit takutippaat. Qeqqata Kommuniata meeqqat atuarfianni atuartut peqqissusaat, atugarissaarnerat peqqinnissakkullu pissusilersuutaa pillugit misissuititseqqammerneranni kisitsisit aallaavigalugit atugarissaarnermut siunnersortit taama inerniliipput. Qeqqata Kommuniani meeqqat atuarfianni atuartut amerlasuut atuarfik naammassingajaleraangamikku aanngajaarniutinik, soorlu aalakoornartortalinnik imernerit, pujortarnerit ikiaroornerillu misilereersimasarpaat. Tassa ukua maluginiarnikuuagut pujortartarnerit, ikiaroortarnerit, imigassamillu misiliisimanerit aammalu snuusi. Ukioq manna ilaavoq. Snuusitortartut amerliartortutut takusinnaavagut. Kisitsisit qiviariarutsigit, 7. klassiniit 8. klassinut atuartut aanngajaarniutinik atuisartut amerlanngillat, sunoorsinilli atuisut 19 procentiupput. Aanngajullernili atuartut, tassa 9. klassimi 10. klassimilu atuartut amerlasuut atuisunngoreersimasarput. Assersuutigalugu atuartut 41 procentii aalakoorlutik misilissimavaat, atuartut 9 procentii hashimik misilereersimapput, atuartunilu pujortartartut 36 procentiullutik. Atuartut 31 procentii sunoorsinik aamma atuisuupput. Qeqqata Kommuniani atugarissaarnermut siunnersortit maluginiarsimavaat meeqqat apersortereeraangamik atuisunngortartut. Apersortereeraangamik taava atuariartoqqikkunik tassa aamma amerlatsivataarput. Tassa ukioq manna misissuinerit takutippaat 9. til 10. klassini atuartut 36 procentii pujortartartut. Meeqqat atuarfianni atuartut aanngajaarniutinik atuisut ikilinissaat anguniarlugu kommunimi Sisimiut nunaqarfiinut paasititsiniarluni angalaqqammerpoq. Tassa Sisimiut nunaqarfiini angalaaqqammerpugut, taakkua kisitsisit angajoqqaanut nunaqarfinnillu innuttaasunut saqqummiullutigit taavalu aamma nunaqarfinni soorlu isumaqatigiissusiortillugit nukittoqqutit naleqartitallu aallaavigalugit. Taava taamaasilluta neriulluta aamma taakkua misilittaasartut pujortartalertartut ikiliartornissaannut. Meeqqat aanngajaarniutinik atuisunngunnginnissaat anguniarlugu nunaqarfinni innuttaasut meeqqat sammisassaqartinneqarnerunissaat isumaqatigiissutigineqartut ilagaat. Soorlu sammisassaqartitsinerit anguniarneqarnerusartut taakkua maluginiarpara. Qeqqata Kommuniani illoqarfinni nunaqarfinnilu innuttaasut meeqqat pillugit isumaqatigiissutaat assigiinneq ajortut atugarissaarnermut siunnersortip oqaatigaa. Taava maani illoqarfinni angajoqqaanut isumaqatigiissusiornermi soorlu immaqa innartarfiit aamma isumaqatigiissusiorlugit soorlu assersuutigalugu meeqqat qulinut angerlareersimassapput, taava angajulliit immaqa aqqaninngortinnagu innareersimassapput. Immaqaluunniit aamma imaassinnaavoq tupatornermut soorlu pujortartartoqassanngilaq uani klassimi, immaqa assigiinneq ajorput isumaqatigiissutit qanoq angajoqqaat isumaqatigiissusiornersut. Meeqqat peqqissusaat atugarissaarnerat peqqissutsikkullu pissusilersuutaat HBSC Greenlandip misissorpai. Inernerilu Maniitsumi nunaqarfiinilu kiisalu Sisimiuni novembarip qaammataani saqqummiunneqassapput. Tassani innuttaasut peqatigalugit meeqqat atuartut aanngajaarniutinik atuisunngunnginnissaat anguniarlugu isumaqatigiissuteqassapput. Nunanit allanit nutaarsiassat maanna saqqummiutissavagut. Russit Ukrainemut Missiilinik ataasinngormat saassussinerisa kingunerisaanik Ukrainemi innuttaasut ilaat qanoq aqqusaagaqarnersut ilaatigut takusaqarfigissagatsigit. Ukrainemi ilaqutariit angerlarsimaffimminni qarmakunit matoorneqarsimasut sillimaniarnikkut upalungaarsimanikkullu nakkutilliisunit annaanneqartut assini ukunani takusinnaavagut. Immiussat uku russit Zaporizhzhiamut pingasunngornermi saassussinerisa kingorna nakkutilliisunit saqqummiunneqarput. Tamanna russit Ukrainemut ataasinngormat qaartitsinerisa kingunerisaanik pivoq. Ataasinngormammi saassussinerup inuup ataatsip toquneranik kinguneqarpoq. Missiilimmi 12 Zaporizhzhiamut russinit igeriunneqaramik. Naak Zaporizhzhia sakkortuumik sapaatip akunnerini kingullerni saassunneqaqattaaraluartoq Ukrainemiunit suli oqartussaaffigineqartoq nutaarsiassaqartitsivik AP allaaserisaqarpoq. Ruslandimit Europamut uuliap aqqutaata ilaa Polenimiittoq marlunnik putusimavoq. Taama Polenimi uuliap aqqutaanik suliaqartartoq PRN nalunaaruteqarpoq. Uuliap aqqutaap putusimasoq marlunngornermi unnukkut paasineqarpoq, qanorlu ililluni putusimanersoq suli ilisimaneqanngilaq. Piaaralunili putuneqarsimanissaa Polenimit naatsorsuutigineqanngitsoq Polenimi atorfilittat qullersaat ilisimatitsivoq. Nalaatsortumik putusimasoq ilimagineqarluni. We are analyzing this situation right now. Pisumut tunngatillugu maanna misissuileruttorpugut, uppernarsarsinnaavarali uuliap aqqutaa Plockimiit 12 kilometerit missaanik ungasitsigisumi putusimasoq. Kiffartuussinermut suliaqartut pisumiipput, qatserisartut upalungaarsimanermullu suliaqartut ilanngullugit. Taama pisoqarsimaneranut tunngatillugu suut peqqutaasinnaanersut misissuleruttorpagut. Timimik aalatitsineq peqqinnartumillu ataatsimooqatigiinneq inuunermik pitsaanerulersitsisinnaappput. Sapaatip akunnera una innarluutilinnut atatillugu ukioq manna Naalakkersuisuniit qulequtaritinneqarpoq. Tassunga atatillugu qanoq Qaqortumi innarluutillit ullumi pisuttuaqatigiimmata pisuttuaqataavugut. Ullaaq manna pisuttuaqatigiinnermi ersinngitsumik innarluutilik Martha Petrussen pisuttuaqataavoq. Nuannerusorujussuuara kajallarujoorlunga. Timiminummi aalatitsinissaminik nuannarisaqarpoq. Tima angalaterujoorlugu illoqarfik kajallattarpara aamma. Qaqqaliartarpunga illoqarfik tarrillugu. Sapaatip akunnera una innarluutilinnut tunngatinneqarneranut atatillugu aaqqissuussinerit Kommune Kujallermi pitsaaliuisunit aaqqissuunneqarput. Ataasinngormat katersortarfimmi kaffisoqatigiippugut, guitarilerluta erinarsuataarnertalu. Taava ullumikkut qulininngaanniit innarluutillit pisuttuaqatigiipput maani Qaqortumi. Amerlapput, nuannisaqaanga. Sila eqqorluangaarlugu aamma. Timimik aalatitsineq peqqinnartumillu ataatsimooqatigiinneq innarluutilinnut sapaatip akunnera tunngatinneqartumut ukioq manna qulequtaritinneqarpoq. Ukioq manna qulequtarineqarami timimik aalatitsineq. Taava taanna siunertaq atorluarlugu timimik aalatillugu pisuttuaqatigiippugut. Taava aamma soorlu tapartoqarumaarpoq timimik aamma atorlugu aalasoqarluni. Innarluuteqartut timimikkut pisinnaanerat killeqartarmata ilungersuuterujussuanngikkaluarlugu qulequtarineqartoq malillugu timersortinneqartarput. Ja, soorunami aamma taakku uatsitulli ineeqataagamik, aalasinnaanerit timimik innarluuteqaraluarlutik kisianni aalaqataasarput minnerusumik annerusumik sumulluunniit peqataagaangat. Qaqortumi pitsaaliuinermik siunnersorti nammineq aamma timersortartuugami timimut aalatitsisarnerup iluaqutissartai ilisimaarilluarnerarpai. Tamatta nalunngilarput taamatut timimik aalatitsisartugut iluaqutaasaqaaq, pisuttualaaginnarluniluunniit. Imaluunniit aamma timersorneq, taparneq arlaannik aalalluni. Taamaammat kikkulluunniit timiminnik aalatitsinerunissaat innersuussutaasoq Sofia Rosa Jacobsen isumaqarpoq. Ja, assut. Pisuttuaannarnerluunniit timimut silamiinneq, silaannarik tamarmik iluaqutitaqarami innersuunnartaqaaq. tamanna ullaaq manna pisuttuaqataasumik isumaqatigineqarpoq. Nukissannik tunineqartutut pineqartarama assut. Sapaatip akunnera una innarluutilinnut tunngatinneqarneranut atatillugu Qaqortumi innarluuteqartut tallimanngorpat aamma sammisassaqartinneqaqqissasut Sofia Rosa Jacobsenip ilanngullugu oqaatigaa. Maanngaanniit TV-kkut nutaarsiassiinerput tamaanga naavarput. Qanoruup kingorna silassamik ilimasaarut tusarliunneqareerpat Sisimiuni nipilersortartut ilisaritinneqartut immikkoortua siulleq isiginnaarsinnaavarsi. Aqagu nutaarsiasseeqqissaagut, unnussiorluarisi.